Ini haisal 17 Mei 1947 no sini Tripura Hani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyo Thimani abonoduk sawino जों tini Maharaja Bir Bikram ni simalungo phayoi sini borom gunang CM former CM chini MDC sok joto जों oro phayoi जों Maharaj no muitu khlaioi Maharaj ni simalungo khumrok bonglaikha tei 1 minute जों siring khabo tonglaikha tangoi hingkai chini Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jebabe chini Tripura sarok ni bagui tongnani bagui je जोंनो thai kalang thamani tei जोंनो o hao chini siklarok no srairok no porinani bagui je education bo Tripura hani krung jagao kalangui thangmabai bono जों thaitamani porebo bono जों hambai riwi kulpaya haini bagui chini 79th bini death anniversary o जों bono muitu khlaino tini oro botolao chini Maharaja rokni simalungo phaioi जों tini khumbong laikha Tripura ni lukurok no जों mono kainani musungo chini Maharaj songno जों muitu khlainani nango tangoi hingkai o ha chini Maharaj song जोंनो protect khai chini जोंनो tongthaini bagui orani nobar watui ha no use khai जों tini usujora sokpaikha kai phainai salo जों tebo chini Maharaj songni o bongni je khlai klangmani samungrok no जों muitu khlainani banta tei khlaiya ya bara samungrok no tabuk chini Maharaja bortoman chini Maharaja Pradip Kishore Manikyo chini bubagrani bisingtibo जों Tripura ni Tripura sarok no bahaike protection riman asamung जों tabuk khlailai tongo।